اليوم غادي نهضروا على شابيتر جديد اللي هو définition et éléments d'un algorithme. Premièrement, notion d'algorithme. اشنا هي la notion ديال l'algorithme. Un algorithme est une suite d'actions qui, une fois exécutée dans un ordre déterminé, conduit à un résultat donné. Donc عندنا suite d'actions. L'algorithme هو واحد المجموعة ديال les actions. une fois كان اكزيكوتيهم فواحد لوردر كيكونوا مرتبين كيعطيونا واحد الريزولطا. دونك سي بون الالغوريثم هو واحد المجموعه ديال لي زاكسيون كيكونوا بواحد الترتيب ومني كان اكزيكوتيهم كيعطيونا واحد الريزولطا دوني. par exemple préparer une omelette, indiquer un chemin à un touriste perdu. بغيت نصايب واحد لومليت كندير واحد لي زاكسيون وعاد من بعد كنطيب لومليت ديالي. دونك كنقشر البيض، كنخلط البيض، كنزيد الملحه، كنزيد صافي وكنحركو، كنسخن الزيت، كنجبد المقله، كنسخن الزيت. كاين واحد لي زيتاب باش نوصل لواحد الريزولطا باش نطيب البيض ديالي. Donc deuxièmement, application en informatique. Lorsqu'il s'agit de résoudre les problèmes à l'aide de l'outil informatique, on doit suivre les étapes suivantes. Donc, أي problème عندنا بغينا نريزوليوه بالoutil informatique خصنا نتبعوا هاد المراحل الآتية. دابا هو تكون عندنا نورمالمون في الاول تكون عندنا بروبليم وحنا خصنا نحلوا داك البروبليم على يد l'outil informatique. كنتبعوا هاد لي زيتاب. اولا كنديروا l'analyse ديال البروبليم. عندنا واحد البروبليم خصنا نديروا l'analyse ديالو. Dans cette phase, il faut faire l'inventaire et la description des données connues et des résultats cherchés. في هاد la phase كنشوفوا les données connues et كنشوفوا شنو خصنا في les données وشنو بغينا، اشنو خصنا وشنو بغينا. identifier les relations entre elles وكنشوفوا العلاقه بيناتهم. puis décrire les traitements nécessaires à effectuer. صافي ومن بعد كنشوفوا اشنو خصنا نديرو باش نوصلوا لداك الريزولطا. هاد لي زيتاب اللي كنديرو كاملين هذا هو l'algorithme. Donc dans cette phase, il faut faire l'inventaire et la description des données connues et des résultats cherchés. كنكونوا جالسين مع راسنا كنقولوا عندنا واحد المشكل، دونك شنو غنحتاجو في لي دوني ديالنا وشنو غنحتاجو في الريزولطا ديالنا وشنو العلاقه ما بين لي دوني الاولين وما بين الريزولطا ديالنا وكنشوفوا شنو خصنا نديرو باش نوصلوا لداك الريزولطا. دونك هذا ما يسمى بالالغوريثم. بي كنديروا لا تراديكسيون ديال الالغوريثم. دابا الالغوريثم ديالنا واجد، دابا كنديروا التراديكسيون ديال الالغوريثم. L'algorithme élaboré doit être écrit dans un langage compréhensible par la machine. بطبيعة الحال أي algorithme خصو يكون مفهوم من طرف la machine. On parle alors de programme. Et le code utilisé pour l'écrire sur ordinateur est appelé langage de programmation. Donc d'abord حنايا درنا l'analyse ديال البروبليم. دونك عندنا الالغوريثم ديالنا، دونك خصنا نديرو تراديكسيون ديال الالغوريثم. ملي كنديرو تراديكسيون ديال الالغوريثم كيتسمى بروغرام، ولكن الكود اللي غنستعملوه باش نديرو تراديكسيون ديال الالغوريثم ديالنا كنسميوه لونغاج دو بروغراماسيون. باش غنكتبو البروغرام ديالنا، واش غنكتبوه بلونغاج سي، لونغاج بيتون، باي لونغاج غنكتبوه بالجافا، باي لونغاج غنكتبوه. كاينين بزاف لي لونغاج دو بروغراماسيون، ولكن في هذا العام نتوما اللي كتقراو غادي تقراو غير بيتون حيت هو ساهل هو اللي مبسط. باش في لي زيكول دانجينيور غتبداو تقراو ديك الساعه سي سي بلس بلس جافا بزاف لي لونغاج دو بروغراماسيون. Le langage de programmation permet d'écrire dans un langage compréhensible par la machine les opérations que l'ordinateur doit effectuer. Et le langage de programmation permet d'écrire كيما كنكتبوا واحد langage compréhensible كتفهموا la machine. داك langage de programmation كنديروا واحد لي زوبيراسيون اللي كتفهمهم la machine. يعني حنا كتبناهم بواحد اللونغاج، هذاك اللونغاج عالمي حنا كنكتبوا به، وهذاك اللونغاج لا ماشين كتفهمو. من بعد غنشرح هادشي مزيان. دونك tâche réalisée par le programmeur. عندنا بروبليم كنديروا له l'analyse
من بعد ملي كنديروا الاناليز ديال البروبليم ديالنا كيولي عندنا الغوريثم. من بعد الالغوريثم كنديروا له تراديكسيون كيولي عندنا بروغرام. تراديكسيون باللونغاج دو بروغراماسيون اللي بغينا سوا بيتون سوا سي سوا سي بلس بلس على حساب. دونك كيولي عندنا بروغرام. من بعد بروغرام كنديروا لي ليكزيكسيون. ملي كنديروا لي ليكزيكسيون كيقول لنا دخلوا لي لي دوني ديالكم اللي بغيتو صافي كيعطينا الريزولطا. Alors, tâches réalisées par l'utilisateur du programme. هاد les tâches réalisées par le programmeur. هذا les tâches كيديرهم كيتسمى programmeur. هادو les tâches réalisées par l'utilisateur. دابا صايبت لي بروغرام، مثلا انا صايبت بروغرام وقاديتو عطيتو لواحد واحد l'utilisateur ديال هاد البروغرام، صافي هو كيدخل غير لي دوني كيتعطى الريزولطا. هذا هو لو شيما دو ريزوليوشن انفورماتيك دان بروبليم. هادشي غيبقى بالنسبه لشي واحد باقي ما قراش بيتون، باقي يلا غيدخل لكلاس بريبا. هادشي غيبان ليه شويه معقد، ولكن غتبدا توضح من بعد ماشي مشكل. اما بالنسبه للدراري ديال بروميير اني لي سوب لي طالعين سبي راه هادشي مفهوم بالنسبه ليهم، غير غتكون مراجعه ليهم وصافي. Deuxièmement, notion de programme. Le code source. Le code source est le texte du programme en langage de haut niveau, C ou Python par exemple. Le code source هو مثلا عندنا واحد لو بروغرام، دوك لو تكست دو بروغرام في لونغاج اللي راحنا خدامين به. Si l'on dispose du code source d'un programme, il est le code source de un programme, donc toujours il est possible d'étudier son fonctionnement et de le modifier en cas de besoin. Donc là, tu me formes la traduction en binaire du code source génère. ولكن كيفاش غادي يفهم لنا البيسي ديالنا الكود سورس ديالنا، وهو اصلا قلت لكم من قبل بان البيسي كيفهم غير البينير، يعني كيفهم des 0 et des 1. Alors, la traduction en binaire des codes sources génère un programme exécutable par l'ordinateur. Donc, ملي كنديرو traduction ديال code source ديالنا en binaire كيولي عندنا البروغرام ديالنا كيتexécuta par l'ordinateur. L'ordinateur ديالنا كيفهمو. Ce travail est réalisé par un programme spécialisé. هاد le travail ديال traduction شكون كيديرو le compilateur. Donc, ندوزو B le compilateur. Donc دابا فهمنا بان حنا كنكتبوا واحد لونغاج سوا بيتون سوا سي سوا سي بلس بلس، وهذاك اللونغاج كنديروا به واحد لو بروغرام. ملي كيكون عندنا داك لو تكست دو بروغرام كنقدروا موديفي فيه وكنقدروا نفهموا الفونكسيونمون ديالو. ولكن البيسي كيفاش كيفهموا؟ البيسي كيحتاج لواحد الكومبيلاتور باش يقدر يدير ليه التراديكسيون ديال داك اللونغاج للبينير. Alors, le compilateur examine les instructions écrites par le programmeur et les transforme en langage binaire. Donc c'est bien. Compréhensible par le processeur. Donc le compilateur هو اللي كيدير لنا la traduction من ديال les instructions ديالنا من اي langage binaire compréhensible par le processeur. Un texte écrit dans un langage doit être compilé à l'aide d'un compilateur approprié à ce langage précis. Bien sûr, نحتاج لواحد compilateur Python خاصها compilateur Python. C'est compilateur C ولا ما je sais pas. مهم كل langage خاص واحد compilateur ديالو. Exemple, un texte écrit en langage Python doit être compilé par un compilateur Python. Donc c'est bien. Remarque, il est impossible de générer le code source à partir des programmes exécutables. Donc il est impossible de générer le code source à partir d'un programme exécutable. Un logiciel يعني هنايا بحال قال لك مني كيتكومبيلا وداكشي امبوسيبل اننا نلقاو الكود سورس ديالو نفهموه من تما. ان لوجيسيال open source est un programme pour lequel on dispose du code source. كنقولوا مثلا واحد لوجيسيال راه open source علاش؟ حيت عندنا الكود سورس ديالو نقدروا نموديفي فيه، نقدروا نزيدوا فيه شي حوايج، يعني عندنا الكود سورس ديالو باش مكتوب. Un logiciel fermé est un programme qui est
la propriété d'une personne ou d'une société qui ne souhaite pas diffuser le code source. واحد لا société كتخترع واحد اللوجيسيال وما بغاتش تعطي الكود سورس ديالو، يعني بتخلي لا بروبريتي ديال داك اللوجيسيال ليها بوحدها، دونك كنقولوا له ان لوجيسيال فيرمي. دابا l'interpréteur قال لك dans certains langages le code source n'est pas préalablement traduit en langage machine par un compilateur. قال لك quelques langages ماشي الكود سورس ديالنا ماشي الكومبيلاتور هو اللي كيدير لا traduction binaire. Dans ce cas, la transformation en langage machine se fait au moment de l'exécution du programme. يعني فاش في داك لو مومون فاش كنكتبوا البروغرام ديالنا كنديروا ليكزيكسيون، في داك لو مومون ديال ليكزيكسيون ديك الساعه كدير لا traduction langage machine. Un interpréteur traduit le programme ligne par ligne. كيبقى يقرا ملي كيبدا يكزيكيتي اللين الاولى انتربريتيها كيترادويها. شكون اللي كيترادويها؟ l'interpréteur. كيبقى كيترادوي ligne par ligne. Exemple, le langage Python est un langage interprété. Donc في le cas ديال Python راه c'est un langage interprété. يعني في le moment ديال l'exécution ديال البروغرام ديالنا كيدار traduction من code source le langage machine. Il est nécessaire de disposer d'un interpréteur approprié pour chaque langage utilisé. Donc كل langage a l'interpréteur ديالو. Un programme écrit en langage Python doit être traité par un interpréteur Python. Donc c'est bien. Pour le moment, كلشي مفهوم. Maintenant, on va passer la troisième section, notion des données. On a les algorithmes agissent sur des données. طبيعة الحال أي algorithme راه كيخدم بلي données qui peuvent varier ou rester constantes. On a deux types de données, soit les données variables ou bien des données constantes. Donc, premièrement, les variables. Une variable est le nom d'un espace mémoire utilisé pour mémoriser une valeur pour une utilisation ultérieure. دابا عندنا واحد الالغوريثم ديالنا وداك الالغوريثم غيحتاج واحد الفاريابل. دونك هو ملي كيبغي يخدم كيستوكي ديك الفاريابل فواحد ليسباس ميموار باش يخدم بها، حيت هو باش غيعرفها خصو يحطها فواحد ليسباس ميموار. Donc une variable est le nom d'un espace mémoire. هو شنو كيحطها فواحد ليسباس وكيعرف لو نون ديالها، كيبقى عارف لو نون ديال داك ليسباس ميموار. Elle est caractérisée par son nom, appelé aussi identificateur. Il est formé d'une suite de lettres, de chiffres et de traits de soulignement dont le premier caractère est obligatoirement une lettre. Pour des raisons de clarté, il est recommandé d'utiliser des noms significatifs. من الأحسن نستعملوا des noms significatifs. Donc, au cas de caractériser aussi son type, il caractérise les valeurs que peut prendre cette donnée ainsi que les actions autorisées sur celle-ci. ملي كنعرفوا التيب ديالها كنعرفوا لي فالور اللي غنعطيوها وكنعرفوا لي زاكسيون اللي نقدروا نديروا ليها، حيت واش نقدروا نقسموا واش نقدروا ما نقسموش. فهمتي؟ Par exemple, une donnée numérique entière ne peut pas recevoir une valeur réelle. Impossible. وعندنا تاني الكاركتيرستيك الثالثة هي la valeur. C'est la valeur stockée dans la variable à un moment donné. La valeur ديالها. حيت la valeur حيت هما ce sont des variables. يعني في واحد لو مومون كتكون عندها واحد لا فالور نقدر نبدل ليها لا فالور انا، حيت انا اللي كنتحكم. انا ديك الساعه البروغرام كيقول لك عطيني لي فالور اللي بغيتي تدخل اشاك فوا كيبقى فيما بغيت اكزيكوتي كيبقى يقول لك عطيني لي فالور صافي كي اكزيكوتي بديك لا فالور شويه ثاني كيعاود يطلب منك لا فالور ثاني مره اخرى على حسب انت البروغرام شنو داير فيه. دونك هادشي غتفهموه من بعد مزيان ملي غتبداو تطبقوه. دونك دابا غير ركزوا معايا. باغ اكزومبل الاكزومبل الاول عندنا واحد ليدونتيفيكاتور اللي هو فاريابل اللي سميتو اج. لو تيب ديالو لاج كنعطيوه لو تيب اونتيي، لا فالور 28. دونك ليكزومبل الثاني عندنا واحد ليدونتيفيكاتور سميتو سالير
غيكون غيال تيب ديالو غيال لا فالور ديالو على حساب اي فالور بيس. Syntaxe de déclaration. Donc, syntaxe générale de déclaration. Identificateur ou type ديالو. Exemple, كنحطو âge نحطو قدامها entier. Longueur, virgule, hauteur بجوجهم ce sont des réels. كنديرو deux points réel. هذا هو syntaxe ديال déclaration ديال les variables في l'algorithme. Donc, بالنسبة les constantes, une constante est une donnée dont la valeur est précisée au début de l'algorithme et qui ne varie pas durant le déroulement de celle-ci. راه من سميتها باينه constante راه في الاول ديال الالغوريثم كنديفينيوها وما كتبدلش كتبقى هي. Par exemple, PI est une constante utilisée pour le calcul de l'aire d'un disque et le périmètre d'un cercle. Deuxièmement, le taux de la valeur ajoutée TVA est fixé en général à 20% du prix d'un produit. La syntaxe باش نعرفوا بلي كونستانت ديالنا كنحطوا كونستانت كنحطوا قدامها لو نون ديال الكونستانت ديالنا كندير تساوي لا فالور شحال تساوي لا فالور ديالها. باغ اكزومبل كونستانت بي اي تساوي 3.14 والكونستانت الثانيه هي TVA تساوي 0.20. كنديروا فاصله يعني بغينا نزيدوا شي حاجه اخرى. Troisièmement, les types simples. Le tableau suivant présente les types simples ainsi que leur description. Donc هنا فهاد عندنا type وهنا عندنا description. بالنسبة le type entier, une donnée de ce type prend ses valeurs dans l'intervalle ناقص 32768 و 32767. Donc بالنسبة le type réel, elle prend ses valeurs dans l'échelle 2.9 fois 10 à la puissance moins 30 à 1.7 fois 10 à la puissance plus 30 avec 11 chiffres après la virgule logique. Elle peut prendre la valeur imma vraie ou la faux. Caractères, les valeurs de ce type contiennent les caractères alphabétiques ou numériques. La chaîne de caractères, elle est utilisée pour manipuler des chaînes de caractères représentant des mots ou des phrases. Troisièmement, les instructions simples. شنو هما les instructions simples؟ أول وحدة نهضروا على l'affectation. شنو هي l'affectation؟ L'opération d'affectation consiste à attribuer une valeur à une variable. كنعطيو واحد la valeur لواحد la variable. Elle est représentée par une flèche orientée à gauche. Par exemple, 3 غنعطيوها ل A. A doit être de type entier ou réel. 4 fois A زائد 3.12 هاد لا فالور اللي ملي غتحسب حيت A ديجا عندنا 3 ملي غيحسبها البيسي غيحطها في B يعني افيكتيها ل B. دونك B doit être de type réel. دابا حيت هنا عندنا لا فالور 3 دونك 3 راه تقدر اما غيال اما اونتي. دونك هنايا B ملي دزنا على 3.12 يعني B خصها تكون دو تيب غيال حيت عندنا هذا غيال. دونك هاد التيست شنو افيكتينا ليها؟ افيكتينا ليها A inférieur à B. Alors test doit être de type logique يعني اما صح اما وي اما نو اما vrai اما faux. يعني واش A صغر من B ولا A كبر من B هو واش vrai ولا faux غيحطها في التيست. دونك بالنسبه لهنا Z غيحطها سي ولا لاحظتوا هاد زد كاين واحد دو زابوستروف هنايا يعني بانها شين دو كاركتير او لا كاركتير. هاد زد راها كاركتير حيت غير سميتو واحد حيت غير حرف واحد يعني الفابي غنقولوا هي كاركتير. مي الا كانوا بزاف مثلا مو ولا جمله غنقولوا شين دو كاركتير.
Donc C doit être de type caractère. Donc c'est bon. Deuxièmement, les opérateurs arithmétiques et logiques. Les opérateurs arithmétiques sont les suivants, qui est l'addition, la soustraction, la multiplication et la division. Que le الرمز ديالها plus, on a moins, on a étoile, on a داك flèche. داك المهم هذا راه كاين في الكلافيي. Les opérateurs de comparaison usuels sont égal اللي هي تساوي, différent اللي هي أصغر من وأكبر من هي différent, inférieur هي أصغر من, supérieur هي أكبر من, inférieur و égal كنديرو أصغر من وكنديرو وحدها تساوي, supérieur و égal supérieur و égal كنديرو أكبر من وكنديرو تساوي. Exemple, soit teste une variable de type logique, يعني vrai ou la faux, et A et B des entiers. Alors, test غنأفكتيو ليها A تساوي B. إلا كانت A تساوي B راه غيحط في تيست vrai. إلا كانت A ما تساويش B راه غيحط faux. دونك عندنا هنا A supérieur à B. إلا كانت A supérieur à B غيحطها في تيست, غيحط في تيست vrai. إلا كانت A inférieur à B غيحط في تيست faux. Donc c'est bon. Qu'il y a un autre opérateur logique binaire, soit x1 et exp1 et exp2, deux expressions, c'est-à-dire l'abréviation de l'expression, deux expressions logiques. On a et, ou le résultat de expression 1 et expression 2 est vrai si les deux expressions logiques simples sont vraies. Il est quand dit vrai ou dit vrai, donc expression 1 et expression 2 à vrai. Donc il est quand غير وحده فيهم, il est quand ou راه غير وحده فيهم خصها تكون vrai باش يكون كلشي vrai. Le résultat de expression 1 ou expression 2 est vrai si l'une des expressions logiques simples est vraie. يعني وحده فيهم تكون vrai راه هذا كامل راه vrai. دابا ندوزو non. Le résultat de non-expression 1 est vrai si l'expression logique simple est fausse et vice versa. إلا كانت هذه fausse راه هذه كاملة vrai. إلا كانت هذه vrai راه هذه كاملة fausse. والعكس صحيح. Exemple, soit teste une variable de type logique, يعني إما vrai ou la faux, et A, B et C des entiers. Donc A et B, le résultat ديالهم غنحطوه في test. إلا كانت A vrai ou B vrai, راه test غتكون فيها vrai. إلا كانت غير وحدة فيهم فيها vrai والأخرى faux, راه هنا غتكون faux. إلا كانوا بجوج faux, راه هنا faux. Donc هنا test حطينا فيها A et B بين قوسين ou C. Donc هنا test حطينا فيها non C. Donc باينين les résultats. D'abord troisièmement, la division entière. La fonction div permet de donner le résultat de la division entière d'un nombre par un autre. إلا درنا 7 div جوج راه هي la division, هي بغينا نديرو la division entière ديال 7 مع جوج اللي هي 3. غتخرج نورمالمون 3 فاصلة, ولكن حنا بغينا la division entière اللي هي 3. La fonction mod, celui modulo, permet de donner le reste de la division entière d'un entier par un nombre. درنا 7, درنا الديفيزيون ديال 7 مع جوج, la division entière ملي غنديرو ديف غتعطينا 3, وداك الباقي هو واحد. إلا درنا مود كيعطينا الباقي ديال la division entière ديال 7 مع جوج. D'abord, quatrièmement, la lecture des données. كيفاش كنقراو les données. C'est l'action qui permet à l'utilisateur de fournir à l'algorithme les valeurs de données variables. Syntaxe كنقولوا ليه lire les données ديالنا, يعني lire V1 V2 tel Vn, où V1 V2 et Vn sont des variables
pas forcément de même type ماشي ضروري يكونوا de même type حتى حنا نعرفوا لو تيب ديالهم اصلا قال لك lors de l'exécution دابا عندنا البروغرام فيه lire مني يجي البيسي exécuter lors de l'exécution de l'action lire l'algorithme attend que l'utilisateur fournisse à partir des claviers les valeurs respectives V1 V2 tel Vn راه مني البيسي ديالنا مني كيبغي اكزيكوتي واحد البروغرام وكيلقى ليغ شي حاجه ليغ واحد لا فاريابل راه بحال كيقول لك غيتسناك حتى كتدخل ليه لا فالور ديال ديك لا فاريابل عادي يدوز دونك دابا ندوزو cinquièmement écriture d'une donnée c'est l'algorithme qui permet à l'algorithme d'afficher pour son utilisateur des messages ou des valeurs sur une périphérique de sortie. L'écran par exemple, ملي كتقول syntaxe ديالها هو écrire valeur 1 valeur 2 شحال من valeur بغيتي ou valeur 1 valeur 2 valeur n sont des constantes ou des variables des expressions ou des chaînes de caractères. Donc ملي كتقول لي écrire يعني بحال كتقول لي afficher ليا هاد لي valeurs يعني افيشيهم في الشاشه مثلا بغيتهم يتافيشاو يبانوا يعني هو فاش كيجي كي اكزيكوتي اكرير كيافيشي لك داكشي اللي كاين بين القوسين. par exemple écrire donner le rayon du cercle. دونك البيسي فاش غيجي البيسي اكزيكوتي هاد السطر غيقول لك غيافيشي لك شنو ما يديرش لك هكا غيافيشي لك donner le rayon du cercle باش تعطيه انت le rayon du cercle شويه غيقول لك écrire la surface du cercle et هنايا اشنو غيافيشي لك la surface du cercle est de point هنا لا فيرغول ما غيديرش هاد لا فيرغول غيدير دو بوين وقدام دو بوين غيحط لينا هاد لا فالور الثانيه حيت هادو بحال اعتبرهم دو بحال هاد فال 1 عطاها لا سيرفاس دو سيركل اي وهاد فال 2 عطاها بي اي فوا ار فوا ار دونك هو يافيشي هاد الاولى وحداها غيافيشي هاد لا فالور ديال هادي لا فالور ديال هادي ما يافيشي بي اي فوا ار فوا ار على حساب حنا في الالغوريثم ديالنا شنو عاطين بي اي وشنو عاطين ار وشنو عاطين ار. Donc sixièmement, enchaînement séquentiel, notion de bloc. On dit que les actions s'enchaînent séquentiellement quand la fin d'une action déclenche l'exécution de l'action suivante. On appellera bloc d'action un ensemble d'actions enchaînées séquentiellement. Donc notation, دابا هنايا واحد bloc d'action بادي début à l'action الاولى l'action الثانيه حتى l'action 1 وهنا عندنا la fin. Alors l'exécution de ce bloc ne peut commencer que par la première action et ne peut se terminer que par la dernière. Donc الباسي ديالنا ملي كيجي كيلقى هنا ديبي دونك هذه هي البدايه دونك كيبدا بالاكسيون الاولى كيدوز لاكسيون الثانيه كيبقى غادي كيبقى كان مازال لي زاكسيون غيبقاو ولكن ملي شاف فان دونك غيوقف دونك هذا هو بلوك داكسيون. دونك الفيديو ديال هاد الساله نحاول ما نطولش فيه بزاف دونك نخليكم مع فيديو جديد اللي غنهضر فيه على لا ستركتور دان الغوريثم. الوغ الا كان عندكم اي كاستيون خليوها ليا في كومونتير وانا غادي نجاوبكم عليها. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وديروا جيم الى عجبكم الفيديو باش نعرف لي رياكسيون ديالكم حيت ملي ما كديروا حتى حاجه ما كنعرفش شنو كاين واش نوقف ولا نزيد في لي فيديو ما كتخليو لي حتى كومونتير ما كنعرف شنو الراي ديالكم واش هادشي مشروح مزيان واش ما مشروحش مزيان واش vous êtes intéressé بهادشي ولا ماشي انتريسي بهادشي دونك خليو لي كومونتير لتحت وكنتمنى لكم كل التوفيق. يلا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.